Sɛid Diwan, enfin, Sɛid Diwan. Ruḥ awi-tt-id a Musa, ruḥ. Ṭṭef Ɛmer din, ad tt-id-iɛeddi wala ṭṭef, ṭṭef. Tasawna, ya ḥbib. روح، روح. Iwani win ma truḥ la clé attan dagiya. La clé verte, tarbiɛit. Ok. Ad nini azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen tikli-agi d-yellan akkagi. Tura nɛeddi ar mmi-s Meqqran, ad ɣ-d-yini, iruḥ iḍelli ɣur-s, ad ɣ-d-yini d acu yellan d ajdid. Azul fell-awen akk. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, ẓer belli lukan yella deg wagar-nneɣ deg waggar n lferḥ, nejmeɛ-d akk i taddart fell-as. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Kun deg lxir, imi nezmer ad ken-nɛawen daɣen, ad ken-nɛawen, kun aql-aɣ d yiwen ufus akkit. Tagi d taddart normalement, wa ad yettɛawan wa, wa ad yaf wayeḍ teswiɛt n ṭṭiq am tagi. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. D acu daɣen nesɛa azekka, nawi les avocats, ad nruḥ ad t-id-nẓer, ad nruḥ ar ɣur-s deg Tizi Uzzu, ad t-id-nẓer, ad d-nawi ma yella kra i fkan d ajdid, pour l'instant akka ur nesɛi kra. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Ad nɛeddi l'avocat-nneɣ Sufyan Waɛli, ma yella kra i yezmer ad d-yernu. Donc, azul fell-awen akkit, merḥba yes-wen. Tanemmirt tikkelt nniḍen i le comité de soutien pour Malek Boujemɛa qui a organisé cette marche. Tanemmirt i kunwi i d-yusan si yal taddart n At Ɛebbas. Tanemmirt akken ma llan, meẓẓi meqqer, atan akken ṭalay akkagi, ula d la génération n Malek tusa-d pour témoigner belli argaz-agi d argaz lɛali, mačči d argaz yellan yestahel i wakken ad t-awin, i wakken ad t-awin gar ifassen-nneɣ, neɣ ad t-akren, un kidnapping. Donc, tout le monde, dagi, toutes les générations, ama meẓẓi, ama meqqer, peuvent témoigner belli Malek Boujemɛa est un homme rassembleur, est un homme pacifiste, est un homme qui cherche toujours le bonheur pour toute la région d'Ath Abbas et pour toute la Kabylie. Malek Boujemɛa, neẓra belli c'est un fils chahid. Fils de Meziane Boujemɛa, qui a donné son sang pour la Kabylie, pour l'Algérie, pour libérer le pays. Malek Boujemɛa, avec sa façon, il a donné lui aussi tout ce qu'il peut. Yefka-d akk ayen umi yezmer. Yefka-d i tmurt-agi un médecin. Yefka-d taqcict d taṭbibt. Yefka-d un architecte. Yefka-d des enfants qui qqaren akken bien éduqués. Donc, ass-agi argaz yecban wagi, d lmuḥal i wakken ad yili d yiwen i ilaq ad awin ar lḥebs neɣ i ilaq ad awin les commissariats. Donc, ilaq ad ẓren igad-agi d akkagi, même les services de sécurité de la localité d'Ath Abbas peuvent témoigner belli Malek Boujemɛa a une bonne conduite. Ni la police n Iɣil Ɛli, ni le gendarme n Bni Manṣur, leɛmer yesɛa yid-s ula d annect-a. Ula d, c'est-à-dire, ki qqaren akken, la procès neɣ d kra, leɛmer i t-yesɛi. Donc, lɛebd am wagina, ilaq ad d-yuɣal ar tarwa-s, ilaq ad d-yuɣal ar warraw n taddart-is, ar warraw n lɛerc-is. Nekkni ayen yellan fell-aneɣ en tant qu'avocat, ad t-nexdem. Azekka, ncallah, ad nili dinna deg Tizi Wezzu, i wakken ad t-id-nwali, pour avoir beaucoup d'informations, pour avoir les détails n dossier-ines. Xaṭer pour l'instant, werɛad i s-xedmen les accusations. Donc, atan toujours sous l'interrogatoire. Asmi ara iɛeddi le procureur, dinna ara nẓer d acu s-xedmen. Nessaram ad ur yettaweḍ ara, nessaram ur yettaweḍ ara le procureur, ur yettaweḍ ara même le juge d'instruction. Donc, tikkelt nniḍen, ad d-iniɣ tanemmirt i kunwi, akken ma tellam, igad d-yusan deg Uqbu, igad d-yusan akk deg la vallée de la Soummam, atna dagina. Tanemmirt akk i igad i ixedmen une campagne solidarité sur les réseaux sociaux, ama sur Facebook, ama anda nniḍen. Yelha, lhan lecɣal-agina. Lhan, ama s-lancer l'initiative, une pétition sur Facebook. Ad d-sinin akk tigad i t-yessnen. Ad ilint des vidéos de témoignages, ad txedmem le montage, ad tpartajim sur Facebook daɣen. Donc, axeddim d ameqqran i ɣ-yettrajun, i wakken ad nerr mmi-s n At Ɛebbas, la fierté n At Ɛebbas, Malek Boujemɛa. Ma ad d-nini At Ɛebbas, ad d-nini Malek Ubelqaǧa. Malek Ubelqaǧa, il est toujours présent pour couvrir les événements, quel que soit le parti politique i ixedmen l'événement, yettili dima yeḥḍer. Yettili dima ar yidis n le mouvement associatif. Ulac l'association dagi deg At Ɛebbas ur yefki wara afus n lemɛawna. Ulac un retraité dagi deg At Ɛebbas i t-iqesden i wakken ad yekteb tabrat, neɣ i wakken pour avoir un renseignement, une explication, ur t-yufi wara ar tama-s. Donc, ilaq nekkni ass-agi ad nbedd yid-s, ad s-nerr lxir-is, axaṭer lxir-is yezwar. Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Mass Ṣufi. Ma yella win i yebɣan ad d-yefk awal-is neɣ témoignage fell-as neɣ, merḥba s. Ya ɛemmi Racid. Semḥut-iyi kan, bɣiɣ ad d-iniɣ kra n lehdur. Tura, lḥukuma atan tegra-d gar wallen-nsen. Tegra-d gar wallen-nsen, tebɣa ad tsemḥ, ad tfasi akk ayen texdem, ad t-id-terr fell-aneɣ nekkni. Ad t-id-terr fell-aneɣ nekkni. Nekkni tura nesɛa yiwet n lḥaǧa ilaq ad tt-nexdem. Ay, sellen, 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 asḥafi. Nekkni tura teqqim-aɣ-d yiwet n lḥaǧa ilaq ad tt-nexdem. Ilaq tadukli, tadukli, tadukli. Nettat, d aya lḥukuma, d acu-yagi, d ayagi tettagad. D ayagi tettagad. Lukan a Rebbi, ad d-taweḍ ar dagi, ad ɣ-d-taf nemwezzaɛ irkelli, kul yiwen anda iruḥ, dinna ara texdem ṛṛay-is. D ṛṛay, dinna ara texdem ṛṛay-is, nekkni ilaq ad neddukel. Xaṭer ass-agi d Malek, azekka d Belqasem, win akin d Ɛli, win akin d Nat, aɣ-ttṣḍaden yiwen yiwen. Tura nekkni ilaq ad neddukel, mahma kan lḥal ilaq ad nemlilet, ad nemlilet mahma kan lḥal. Akken i d-nuli akkagi tura, nekkni netteddu deg ubrid, llan igad yettferriǧen ṭṭallayen-aɣ, xaṭi, est-ce que keččini texḍiḍ? Est-ce que keččini texḍiḍ imi ara yettferriǧen mebɛid ad ṭṭallayen? Ur ẓriɣ ara ɣef uqerruy-ik d acu s-teqqareḍ, balak teqqareḍ-asen wigad-agi d nniyat ur tt-ssinen ara, neɣ bɣan kan ad d-beggnen iman-nsen, neɣ bɣan, non, monsieur, on est tous concernés. Ma neffeɣ-d, ur ilaq ara ad yili yiwen yeqqim dihna, yiwen yeqqim dihna. Neɣ ma ulac azekka, ma yella kra i yellan, ma yella kra i yellan, ur d-ɣar ara i ccɛeb. Ur teqqareḍ ara yiwen ad iɛiwen neɣ ad iruḥ. Parce que ass-agi d nekk, azekka d kečč, d win nniḍen, azekka win nniḍen d win nniḍen. Ina kul ass ad nɛeddi, ad nuɣal wa deffir wa, u kul yiwen ad icucuf deg wa nniḍen, iban nutni d akka i yebɣan. Alors, ayen i ɣ-ilaqen, afus deg ufus. Afus deg ufus, ma yagla neɣra di lḥaǧa, ilaq ad tili mirkul dinna. Ilaq ad nili takkit. Mačči wa s-iqqar, awa, maɛlic, ma ḥḍireɣ ara, attan ad tt-xedmen, waɛlac. Xaṭi, ilaq ad tḥeḍreḍ. Ilaq ad tbeggneḍ belli d keččini, tu as contribué. Tu as contribué ɣef wayen iḍerrun yid-neɣ. Neɣ ma ulac a wladi, wallahi, aḥeqq Rebbi, ar ussan i d-iteddun, ar uɛren mliḥ, mliḥ. Ar uɛren mliḥ, mliḥ. Ilaq ad aɣ-d-afen d iɣes. Ilaq ad aɣ-d-afen d iɣes, ad sen-d-nas dagi. Neɣ ma ulac, aba, ad tt-iqil Rebbi, wa hada ma kan. Ɛawed-iyi. Tanemmirt a Ɛemmi Racid. Yella win ara d-iɛeddin? Lḥamid. Aywa, Mass Lḥamid. Azul fell-awen. Bon, kima d-hedreɣ, en ce qui concerne les élus, akken i ṭṭalayeɣ ula d dagi. Ṭṭalayeɣ win i yeqqaren akken les citoyens, à chaque fois yexdem un projet, neɣ ad yexdem lḥaǧa, ad k-yeqqar les citoyens, ass-agi ulac-it gar-aneɣ. Ad d-yas ur d-ihedder ara, ad d-ibedd en tant que premier magistrat la commune-agi, ass-agi ulac-it. Ad d-hedreɣ daɣen, en ce qui concerne FG12 en particulier, aɛṭiɣ-hem saɛa i d-yusan, i d-yusin ara. Ur tḥemmleɣ ara Malek, d abrid nniḍen. Llan warraw-is. La Baya, ad tt-iḍker Rebbi s lxir, ulac axxam ur tcebbu ara. Ulac ur texdim ara fell-as. Ulac lfilm ur texdim ara. Ulac ur tessared ara. Ṭṭalti wudem-is. Ad d-tasem kkset lxuf. C'est pas la fin du monde. Ça y est. Line in. Aywa, Dda Ḥmimi. Azul fell-awen. Nous, nettaf-d dagi leḥwayeǧ nniḍen, tikkelt-agi nusa-d f Malek. C'est pas différent. Ɣas akkagi nebded dagi nehder-d f lmir-agi-nneɣ. Ayen yeḍran deg taddart-agi-na, ddewwar-agi, mačči deg taddart-agi. Ayen yeḍran deg ddewwar-agi, akken i d-yenna akkagi Racid, ur ḥemmleɣ ara armi d ass-agi. Aqaqin yiwen yiwen. Yenna-yas Ɛmiruc, apparemment, tessnem tin n Ɛmiruc, dagi yekkes isebbaḍen-is, dagi yekkes iqacuren-is, dagi yekkes ayen yebɣu yekkes-it. Iqqar-as Fransa, d tafunast, nekkni nezmer ad nini, wigi d tixsi, telsa aglim n wuccen. Ma tessusmem, comme les années 80. Ad ssiwḍen wa, ad serrḥen i wa, ad ssiwḍen wa, ad serrḥen i wa. C'est une stratégie. C'est une stratégie. 6 mois, 7 mois, 9 mois, ad sɛeddin i teddun. Et ça s'arrête là. Ad d-yas winna nniḍen, ad ten-serrḥen akkit, et ça recommence à zéro. Tura rnes-isneɣ. Tura ma tebɣam ad tfaqem. Mazal lḥal. Atan ma tṛumarkim les jeunes-nneɣ, Induz-nneɣ, Twizran akk ruḥen. Snadit i tmurt. Adif n tmurt iruḥ. Adif n tmurt iruḥ. Donc, wigi yettruḥun akkagina, bonne chance ɛla kulli ḥal. Mais tamurt, akken i ṭṭaliɛeɣ akkagi, c'est un certain âge. Ɛla kulli ḥal, kkren-d imecṭuḥen-agi, lukan tseqsiḍ yiwen deg-sen akken am nɛac ad imɣureɣ, ad ffɣeɣ syagi. Nekkni nuɣal-d ar tmurt-nneɣ. Nuɣal-d ar tmurt-nneɣ, xaṭer dagi teɣli timiṭ. Ẓran ma teɣli timiṭ dagi, meṭṭlen-tt medden. Meṭṭlen-tt ar daxel n wakal. Bac ad tuɣaleḍ am dagi. Leɛwayed-nneɣ ruḥent. Ayen nesɛa la culture-nneɣ, le patrimoine-nneɣ iruḥ. Tura ad bdun ad ttqaṭin yiwen yiwen, tura d kenwi i yeẓran. Tebɣam ad nbeddet akkit d yiwen, akka i d-yenna akka Dda Racid daɣen. Ad ten-nqabel. Ma tebɣam kul yiwen kan ad iṭalay lmeṣlaḥa-s, neɣ lhedra-nni yesɛa kan s Leqbayel, a weldi, bhu kan ccɣel-ik. Tinna ur kkseɣ ara fell-aneɣ. Aql-aɣ nedha f lecɣal-nneɣ. Yella win yedhan deg ccɣel n win nniḍen, nedha f lecɣal-nneɣ. Walakin atan ad k-ttawi. Yiwen, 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 yiwen. Balak azekka d nekkini. Ainsi de suite. Ma ad teqqimem tusmem akken ad ilaḥeq leḥq-ik. Il y a beaucoup de proverbes akka ur t-id-qqareɣ ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ f Malek, c'est un homme i tessnem akk. C'est un homme très serviable. Ur nesɛi ara akk d acu ara d-nini. Ayen i bɣan akka ad sseɣlin fell-as, ur t-yesɛi wara. Donc tura, ma yella mmi-s n tmurt-nneɣ ur nettbeddad ara ɣur-s, akka i d-nenna akkagi, d ayen i d nettat, ur d-iggri wara deg tmurt-agi, ad nekker kan uma d nekkni ad nɣer. D ayen i yellan. Akka ad kemmleɣ f Lḥamid, anda llan les élus-nneɣ? Ad nernu cwiṭ kan akkagi, ad ttazzalen akk ar tudrin s iḍebbalen, s Lmeɛṭub. Ma ɛas ad ɛiḍeɣ-as ɣir Lmeɛṭub deg la campagne électorale. Normalement ad iffeɣ d lɛid. Ad ɛelmeɣ keččini Lmeɛṭub, Meɛṭub Lunes, deg les campagnes électorales. Wassen, ur tɛawdeḍ ad tuɣaleḍ ar tudrin i d ak-buṭin fell-ak. Tura kunwi yeẓran ay aytma, nezmer ad nbeddet d yiwen, neɣ ad nɣelli taftit n tferḥt tamiḍ. Akken i wen-iɛǧeb. Tazwara, azul fell-awen s umata. Ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas, kra imeslayen kan. Akken i s-yenna Dda Lwennas, Matoub Lwennas, je m'adresse à vous avec une longue empreinte. Rien que pour donner la chance à me comprendre par la majorité. Alors, je suis pour la libération inconditionnelle et immédiate pour Dda Malek Boudjemaa, et ainsi que pour tous les détenus d'opinion, sans aucune exception. Ce que je pense que ces gens-là ne cherchent que de vivre une toute petite vie, en pleine démocratie et en pleine dignité. Pour cette raison, je ne pense jamais, et je ne le penserai jamais, que n'importe quel pays qui exerce une vraie démocratie va les emprisonner. Alors, akken i s-yenna toujours Dda Lwennas, elle ne cherche qu'à vivre dans une démocratie majeure et une Algérie meilleure. Bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, je veux saluer et je veux remercier. Tanemmirt. Tanemmirt. Dda Malek d aselmad, mačči d arebrab. Tanemmirt-ik. D ayen kan ad tt-nfekk. Wa d-nger tiɣri i uzekka, ncallah. Win yesɛan les véhicules neɣ les moyens amek, ad d-nemlil ɣer la place les barreaux, i wakken ad nili triɣi lɛali, ad nexdem la marche vers la daïra. I tanemmirt-nwen. 9 n ṣṣbeḥ ad d-nemlil ɣer les barreaux, f 10 ad démarrer deg Iɣil Ɛli la marche. Tanemmirt-nwen.